lagi. Hidup Tuhan Yesus Kristus, ahudo hameheo don hamuluan, namangulu don naposea diahu, nampe mate ibana, jala ganuk namangulu jala naposea diahu, nasutupa mate ibana salililina, martamiang mahira. Ale Tuhan Dewata amanami na di panagijang, naso marmula naso marujung doho, naso olosula doak kataomu, alay lamoro do taong nami, jalalam suda ari-ari nami bison, sato kidohami mangulong di tanoon, songod dongan namyon na marujung ulong, lungasal punguluna siya tanoon, jalanunga di taliko sude nasa arta naulu sigay. Paingot mahami di ngulu namyon ali di bata nami. Asa unang tarsonggot kami, yedung jupang ajal nami. Ay nang hami pe iko sarpuron nami do sude. Apuni jala pabengit maroha nilongan nami na masitaw no. Dohot angka sisolhot na. Robi sudina makahulungin na sida. Asa unang madele na sida hinorhon ni si taunono. Sa itaiti jalapado kumaroha nami tuho. Asa lamalungur roha nami tuinganan na pinaradin ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Akan Tuhata yang apui rohamuna keluarga besar Opo Kristian Ras Pabohaton, si Freddy, Lima Seven, si Tohang, Tingana Pasapot Inani, Nenek Do, Sian Sada Korin, 15 ayat 54, 57. Nunga tarbodut hamatean, nunga suluk hamonangan, jo hamatean di dia hamonangami, jo hamatean di dia sorokmi, di baheni mauliante marohata tu debata, napa mona kita maralohot dosa dohot hamateani, marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Amuna keluarga nama si Kaono. Sahat rodi tikion buido say suku-suku rohamuna munobi Opo Kristiano bugo nabihado na langsung monop si Kaono kudu berdua dinarham na Kristiano. Anggo sahat tutikyo bodo dang dapo murah ayusni ala say sosot dope idulong bakini anak siap mo alay marhite hapor siya oli naung ni hamuluhong marhite hapor siya
naung rap tahatidak kong guarmi Tuhan ta Yesus Kristus. Hidup Apostol Paulus do Kristus do hanguluan diahu labado hamati. Setiap orang yang bersaksi bahwa Kristus adalah Tuhan Juru Selamatnya, kematian bukanlah penghalang untuk itu. Ikopoy do hita, jala ikon kuat do hita, seperti menantang kematian itu. Mangalo sorot ni hamatiani, songon ayat na hujahanak jo hamatian di dia kamu nangami jo hamatian di dia sorot ni. Artinya kita tidak takluk dengan kematian itu. Kolano ala say pardagi ngotay say gumugo do si pata martibakon hapor seauta dalaga bisay lumungun marohata dinamasaw. Idoban udo na kini nang opu Kristiano anggon wain olo do pera dang dapo bualus nai alay perlahan-lahan jawaban itu diberikan Tuhan. Tuhan keluar. Di bahin itu masangaja do diririt ayaton asa margogo hamu asa monang hita maralohon subiya ni hamatean ay nung maparjolo Tuhan ta Jesus manalhoni. Ayang guswadong hahihiyon niya kanamati nang tutuhehe Kristus ini. Ibaheni sadahamunanga mo dihita. Mulutung peta bolus hamati alihapi dalam lahu mandapoton amana disukuydoy naparjolo do si predyon ng siya kita. Alanim na ulo hita tertinggal. Unang ulo hita jadi lalak di Portibio. Kotong do para diunta dirita lama dapot Tuhan. Dia puli tot di parbadia maruham inang opu Kristiano bu. Sumoni hamu aka hahaang di iboto ni si Predion ng pagduli dana manopot inganang na pinarami ni Tuhan. Amin. Martanya kita. Ali Tuhan ibata amanami di partikianon dinasusod bupi di julu ni keluarga opu Kristiano bakini na hinahulungan ni Rohana Sida ima simpedi di masepen sitoha luma manuju muluna siya portibion jala sada partikia doi di ibana jumulu lama dapoton di bata aman dan isuku. Umat Tuhan na mangapuli na magbuat aka arsak sa rohani inanami duhot aka pinuparra narap hamilison jala suluk umma amunangari maralohon sorok ni hamatean asa unang madiar kami molotung masa be amatean tugan tulina. Taruhonon nami mali Tuhan. Tuingan ang pasatukinan dongan namyon ng marutumulo. Alay pos dorohan nami. Rapdo tod di parbadia. Ibagasan nulo ni inanami o Kristiano. Dohot akka keluarga na mas naulungan ko Diyos. Upasahat kami masalut na ulonot uho. Sahat rodi ujung na inamulag kami anong siyang parbadaan
Toktong didagasan pangaramut yung marhite-hite Yesus Kristus jalo matang yang nang. Amin. Pendeta nomor 25 saya rasa. Loas au asalau tu Yesus kudu dadau. Loas asal gabungan au asal gabungan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho, lahu ruar doho lahu bomot, ola nyon rodi saliling lilingna. Amin. Mari duduk kita, batang doa nahitan kita sa sendiri. Jangan lagi nangis.
Itu tadi pemberangkatan dari jenazah Freddy Sitohang ke pemakaman di lorong 24 Kota Pematang Siantar. Di dalam aja kamar. Kita nih apa? Aja mama ibu biar masuk Pak. Inilah warga lorong 24 BDB Kota Pematang Siantar memberangkatkan almarhum Freddy Sitohang yang tutup usia 23 tahun dan almarhum meninggal di Kota Jambi dan dimakamkan di kota kelahirannya, Kota Pematang Siantar.